Dear leader of opposition, Jitendra Chaudhary, ex-MP, the Politburo ni member. Tini wansuk mani, nung khoroksha tiprasha, onex senior leader, onex experience to ni political ni. Party alada ngai mano, haipano kakai manaje, norok hai borong thane sung onek kisu sorongjanai tong hi wansuk mani. Kintu tini pura serai serai punuguri kanong je nini social media ni post khamane tui nang tam post kaya worldwide in a new bottle nung hai khoroksha leader of opposition ex-MP te khoroksha politburo ni member nina mo hai post ok bai nung sung tam wan sunai no ti prahasti ni borok tam wan sunai no khoroksha mature politician da wan sunai na immature politician wan sunai nung hai disgusting borok no sung akai kaisi selengka tabu khai norok hai borok no sung nasingnam sunglia norok tibrasan boy khorang tisai to maya no maya je khorang tisai pon to norok kebeng go haisi abo hai nong hai borok no sung ta khai totally no akai suka ekdom seleng suka haisi soilia tabu no hai borok no notice ka tabu kaisa khorang kaisa kai thansa kai janjan state ni janjan problem no rise no dilin thani khorang ti sanai dilin thani sanlai nai ne tini bobagra te kwangma chini kono sakma ji song ro milwe kaisa thansa platform phai kaisa notice ni kaisa khorang goi dilino sigrinai ba dilino khanarinai dilino sawanai okokno salaimeni miawo nung chajakli haisi ari nung hai borok te tamle khai manai ba kono khaimi anoro je borok kaham khai tongo kaham khainani lamo kasunani abo simisi nong samong haisi an bagino nung hai Jitendra Chaudhary no sung tabula akai sukka haisi seleng sukka sungwan sungmani tipramotha alada party CPM alada party haipano khoroksa wan sungmani je tiprasa ni bisingo Jitendra Chaudhary sung hai borok tongko kaisa bongthane onek kisu political sungna tongmani kintu totally disgusting haisi disgusting akai khaisi nangno takai an bagino sanamu sungo nung tabu je buni dalarang chiri khok tongmani kono lab kori haisi nung kuno dino te prasana yok samari maya nung je imang nung tomone o imang bo kuno din purong nung yaisi bujikha on bagino klaimi akai siringai noga sugoi tong naisi je khanya no jora yaisi agabon chanamu sungo nung hai borok no sungte sujugri oi mai yaisi nung hai borok no sujugri oi sung sesung gaisi aboino sung tauni generation ni borok tabuk gen z ni borok sung haisi norok hai XPR malong no sungte kamnang lia norok hai XPR no sungte bus kango nanya musung lihaisi so abon boin sana musungo be careful kaham kai tong lihaisi tabuni boys sungkha tabu boys je tongmani kaham kurung kai sai thangoi nijin family borok bai kati dehaisi political lo yak themang themangoi kono lab kore haisi kebo muitu khaiglak no haisi an bai sana musungo ani advice jora tongko kaham kurung kai tongdi nijin family bai somai kati di o buni dalarang chiri khogoi kono lab tongla so awon bogin chawo chuno nung jespan sadi Bubagrano Jespan Hindi Notice Party Katal Krungman Jespan Sadi